er sum um ein illa luktandi maður gevur øðrum skyldina fyri hansara lukt. Hey, hjartaliga vælkomin til vakurleiki.fo. Í dag fara vit at byrja upp á nýggja heftið, sum tit viðmældu mær á Snapchat. Hetta er triðja heftið í røðini av hesum báðum. Hetta heftið er skrivað til trúgvandi, og hetta er meira avbjóðandi enn hini bæði hava verið. Fyrsti kapittulin í hesum heftinum og partur 25 av hesari røðini eitur Avvik og endurnýggjan. Avvik merkir at víkja frá leiðini, ein eigur at ganga. Eg hoyri mong brúka orðið fráfall, tá tey meina við orðið at víkja frá. Men hetta er als ikki tað sama. Fráfall merkir, at onkur droppar út ella deyður. Ein trúgvandi kann aldri fella frá trúnni ella doyggja frá trúnni. Gud hevur frelst hin trúgvandi, og Gud er tann, sum heldur tí trúgvandi trygt. Tá ið Bíblian tosar um fráfall, so tosar hon um eitt nýtt ættarlið, sum veksur upp og vrakar Gud, ikki trúgvandi fólk. Sigur eitt menniskja seg vera fallna frá trúnni, ella ikki vera trúgvandi longur, er tað sambært Bíbliuni sera ivasamt, um hann nakrantíð var ein sannur trúgvandi, tað vil siga frelstur. Men at víkja av leiðini merkir at gera ein feil. Vit kalla tað eisini fall ella at fella. Ein sannur trúgvandi kann gera feilir. Sum trúgvandi so kunnu vit standa og fella, men vit kunnu reisa okkum aftur. Tí sjey ferðir fellur hin rættvísi og kemur aftur á føtur. Men gudleys verða rend um koll, tá ið vanlukkan kemur. Hví fara trúgvandi av leið? Tað er ongantíð neyðugt hjá einum sonnum trúgvandi at víkja av leiðini. Gud gevur okkum alt, sum okkum tørvar sum trúgvandi. Nei, søkið fyrst ríki Guds og rættvísi hansara, so skal alt hetta verða givið tykkum umframt. Sannleikin er, at missa vit samfelag við Gud, so er tað okkara egna skyld. Orsøkin til, at trúgvandi fara av leið, er altíð synd. Hvat hendir millum hin trúgvandi og Gud, tá hin trúgvandi fer av leið? Ein trúgvandi kann ikki missa frelsuna, men samfelagið við Harran kann verða slitið, tá ið ein trúgvandi fer av leið. Tað er sum at samfelagið í eini familju vil siga, at øll liva lukkuliga saman. Men hugsa tær, um móðir og barn fóru at klandrast. Samfelagið teirra millum er slitið. Familjubandið er ikki slitið. Tey eru enn í familju og fara at vera tað óbroytandi. Men samfelagið ella stemningurin teirra millum er slitin, inntil alt er komið í rætt lag aftur og tey hava biðið um fyrigeving. Soleiðis er eisini í Guds familju. Hin trúgvandi er í familju Guds óbroytandi, tí hann er føddur av Gudi. Men synd slítur samfelagið millum teg og Gud. Eitt menniskja kann ikki hava samfelag við Gud og njóta at liva í synd, sum Gud fordømir. Tann eymi samfelagsstrongurin slitnar og verður verandi slitin, inntil syndin er játtað og burturbeind. Vit kunnu hugsa um familjusambandið við Gud sum eina óslítandi ketu, ímeðan samfelagið er at rokna við ein tráð í einum eiturkoppaspinni. Tá ein trúgvandi syndar, so verður hann altíð eitt Guds barn. Men samfelagið er slitið. Hin trúgvandi missir ikki frelsu sína, men hann missir frelsugleðina. Hvussu byrjar ein trúgvandi at fara av leið? Tað kann henda fyri ein og hvønn trúgvandi, og tí er gott at vita, hvussu trúgvandi fara av leið, fyri at síggja ávaringartekin í okkara lívi og lívinum hjá øðrum trúgvandi vinfólkum, soleiðis at vit kunnu hjálpa okkum sjálvum og øðrum. Vanliga er tað ein spakulig afturgongd og ikki ein knappilig hending. Ofta byrjar tað við, at óskyldig ting troka burtur bíbliulesna og bøn. Arbeiði, svøvnur, dovinskapur, skúli og so framvegis. Vit halda, at tað bilar ikki, at ein dagur verður lopin um, men áðrenn vit vita av tí, eru fleiri dagar gingnir, síðan vit lósu Bíbliuna. Vit gevast at biðja, tí at vit halda ikki, at tað bilar nakað ella ger nakran mun. Og tá ið vit ikki lesa Bíbliuna og ikki biðja, so eru vit veik. Vit taka ikki syndina í álvara, og freistingar verða lokkandi. Ringur vinaskapur kann lokka okkum at liva og hugsa skeivt. Ónøgdsemi og ójáttað synd kann bedøva okkara dømievni millum hvat er rætt og hvat er skeivt. Og spakuliga so geva vit eftir fyri freistingum, holdinum og Satan. Vit skammast, og vit játta ikki Jesus alment longur. At enda er ringt at skilja millum okkum sum trúgvandi og tey vantrúgvandi. Vit líkjast heiminum. Flestu trúgvandi víkja frá leiðini eina ella aðra tíð í teirra lívi. Bíblian sigur okkum frá monnum og kvinnum, sum loyvdu synd at slíta samfelagið við Gud. Lot, Samson, Naomi, Dávid, Jónas, Pætur og Demas eru nøkur dømi. Legg til merkis, at hesi fullu ikki frá knappliga, men so líðandi. Og ein trúgvandi, sum heldur, at tað kundi ikki hent mær, er nemliga í størsta vanda fyri at fella. Tann, ið heldur seg standa, síggir til, at hann fellur ikki. So skjótt sum samfelagsstrongurin er slitin, fer Heilagi Andin til verka at fáa okkum aftur á rætta leið. Hann vísir okkum á syndina, og at vit eiga at játta hana fyri Gudi. Men vit menniskjur hava eitt hart sinni, og tí kann tað taka vikur, mánaðir og ár. Sjey eyðkennir hjá teimum, sum eru vikin av leið. Ein trúgvandi, sum er vikin av leið, hevur serlig eyðkennir. Eitt, hann hevur ikki hug at lesa Bíbliuna ella biðja. Tvey, hann hevur ikki hug at vera saman við øðrum trúgvandi. Hann hevur ikki hug at fara á møti og heldur talurnar og hini fólkini vera so troyttandi. Kanska hann kemur á møti viðhvørt og kanska slett ikki. Og hann roynir at fjala, hvussu tað veruliga stendur til andaliga. Hann hevur onga ætlan um at vaksa andaliga, tí at vaksa andaliga hevur ikki nakran týdning fyri hann. Hann lítur ikki á Gud. Hann ger egnar ætlanir og livir, sum hann sjálvur vil. Hann hevur onga sanna gleði. Hann kann royna at goyma tað, men eingin sannur trúgvandi er glaður, tá ið hann er fallin. Hann følir seg fordømdan og er kritiskur móti øllum øðrum. Í staðin fyri at viðurkenna sína synd og biðja um hjálp, so gevur hann øðrum skyldina fyri ta ringu støðu, sum hann er í, júst sum Adam og Eva. Adam svaraði: "Kvinnan, sum tú gavst mær at vera hjá mær, hon gav mær av trænum, og eg át." Kvinnan svaraði: "Ormurin dáraði meg, so eg át." Tað er, sum um ein illa luktandi maður gevur øðrum skyldina fyri hansara lukt. Hann vil so vera meira rættvísan enn onnur trúgvandi, júst sum fariseararnir. Hann livir eitt dupult lív og krógvar veruleikan. Hann umskyldast við, at ávísar syndir ikki eru synd, tí tær eru gjørdar í kærleika. Hann sigur: "Tað eru so mong gudlig trúgvandi, sum eru verri enn eg. Hví sært tú flísina í eyga bróður tíns, men verður ikki varur við bjálkan í tínum egna eyga?" Avleiðingar fyri at víkja av leið. Áðrenn eg nevni avleiðingarnar, vil eg gera nakað greitt. Hin trúgvandi fer aldrin at gjalda fyri straff syndarinnar í ævinleikanum, men hann kemur at líða undir avleiðingum syndarinnar her á jørð. Jesus doyði fyri straff syndarinnar á krossinum, og tískil kemur hin trúgvandi ikki til dóms. Tað vil siga, hann fer ikki til helviti. Tann, sum hoyrir orð míni og trýr honum, ið sendi meg, hevur ævigt lív og kemur ikki til dóm, men er farin yvir um frá deyða til lív. Jesusar offur var nóg mikið. Gud fer ikki at krevja, at goldið verður tvær ferðir. Tá ið ein trúgvandi syndari klæðir Satan, hann fer til trónu Guds í himli. Tá stígur Jesus fram og peikar á sár síni og sigur: "Eg rindaði fyri hasa syndina fyri 2000 árum síðan. Skriva hana á rokning mína." Tann, sum farin er av leið, kemur tí ikki at gjalda fyri ævigu refsingina fyri synd sína í helviti. Men hin trúgvandi kemur at líða av avleiðingini av syndini og í hesum lívinum. Tað stendur, at tað, sum menniskja sáar, skal tað eisini heysta. So viss vit hugsa okkum, at ein persónur brýtur í ein banka, so tað, sum hann sáar, er ein illgerð ella ein synd at bróta inn í bankan. Og vit kunnu siga, at Gud hevur betalt straffina fyri syndina hjá honum, viss hann tekur ímóti Jesusi, so hann kemur ikki at líða í helviti fyri ta syndina. Men av tí at hann brýtur inn í ein banka, so er natúrliga avleiðingin tað, at hann verður koyrdur í fongsul. Hann sáar at bróta inn í ein banka, avleiðingin, ella hann heystar tað at verða koyrdur í fongsul. Nakrar avleiðingar eru skomm, ring samvitska og sorg av at hava vanvirt Jesus, familju sína, samkomuna og seg sjálvan. Oyðilagdur vitnisburður. Onnur eru vorðin særd. Stór peningaspilla og tíðarspilla. Persónlig neyð og vanlukka. Burturspiltir møguleikar at tæna Gudi. Onnur fella, tí tey hava sæð upp til tín. Heldur ein trúgvandi áfram á ólýdnisins leið, tekur Gud viðhvørt ein slíkan heim til himmals. Naomi í Bíbliuni misti mann sín og báðar synir sínar, sum úrslit av at hon við familju síni veik av leið Harrans. Men hóast alt hetta, so er Gud størri enn syndir okkara. Hann er størri enn fall okkara, og hann bíðar eftir tí fallna at koma heim. Hann stendur við opnum ørmum, og Harrin hevur undurfullar vegir at yvirstýra synd og mistøk okkara til sína egnu dýrd og okkum til góða. Hugsa vit millum annað søguna um Jósef og brøður hansara. Tá ið vit eru fallin, tá ið vit eru farin av leið, so eru tað tvey sløg av tankum, sum koma í okkara høvd. Ein sigur: "Alt er vónleyst, alt ger tað sama." Hetta er Satan. So er tað tann milda røddin, kanska eitt sindur spakuligari, sum sigur: "Tað er vón, kom heim." Hetta er Harrin Jesus, lurta eftir honum. Hvussu reisist eg aftur? Eins og Naomi, so kunnu vit fella í okkara egnu styrki. Men er tað ein leið aftur til Gud? Ja. So reistist hann og kom til faðir sín, men meðan hann enn var langt burtur, sá faðirin hann, og honum tekti hjartaliga synd í honum, og hann fór rennandi og leyp um hálsin á honum og kyssti hann. Men sonurin segði við hann: Faðir, eg havi syndað ímóti himli og fyri tær. Eg eri ikki verdur longur at eita sonur tín. Tá segði faðirin við tænarar sínar: Farið eftir hinum bestu klæðunum og latið hann í tey. Gevið honum ring á hondina og skógvar á føturnar. Sum søgan um hin burturvilsta sonin, so hyggur faðir tín, Gud, eftir tær og tekur hjartaliga synd í tær. Hann bíðar eftir at koma rennandi móti tær og fevna teg og geva tær alt sítt besta. Hetta er leiðin heim. Játta, játta vit syndir okkara, er hann trúfastur og rættvísur, so hann fyrigevur okkum syndina og reinsar okkum frá allari órættvísi. Samfelagið verður heilt. Øll synd eigur at verða játtað fyri Gudi. Vit eiga lyfti um her, at vit verða fyrigivin í somu stund, sum vit játta. Fyrigeving Guds er óavmarkað. Tá segði Dávid við Natan: Eg havi syndað ímóti Harranum. Natan segði við Dávid: So hevur Harrin eisini tikið synd tína burtur, tú skalt ikki doyggja. At játta synd inniber, at vit sleppa syndini. Tvey. Bøt aftur. Eru onnur menniskju ávirkað av syndini, má hon eisini játtast fyri teimum, og endurgjald eigur at verða givið, har synd okkara hevur volt øðrum beinleiðis tap. Til dømis stolnir lutir eiga at verða latnir aftur við endurgjaldi. Skommin og vanæran av at rætta okkara feilir verður ein góð áminning í framtíðini um ikki at víkja av leið. Trý. Endurnýggjan. So skjótt vit hava játtað fyri Gudi og menniskjum, og vit hava sært tey, so er samfelagið við Gud endurreist, og spakuliga fær hin trúgvandi frelsugleðina aftur. Minst til, at Gud fyrigevur tær, eisini um tú ikki følir tað so. Vit eiga lyfti í Jóhannes 1:9. Lít á tað. Tá ið Gud hevur fyrigivið tær, eigur tú eisini at fyrigeva tær sjálvum. Tá ið samfelagið við Gud er endurreist, fer Heilagi Andin at arbeiða við at fáa hin trúgvandi upptiknan av Gudi ígjøgnum bíbliulesna og bøn. Hvussu fara vit ikki av leið? Eitt, les. Les Guds orð og bið dag um dag og liv eftir Bíbliuni. Set tær fyri at lesa Bíbliuna hvønn dag. Og í minsta lagi eitt vers. Ikki nóg mikið bara at lesa Bíbliuna, vit mugu gera, sum hon sigur. Hvussu skal ein ungi halda veg sín reinan? Jú, við at halda seg eftir orði tínum. Eg goymi orð títt í hjartanum, fyri eg skal ikki synda ímóti tær. Verið gerarar orðsins og ikki bert hoyrarar tess. Tvey. Rudda. Eitt hugskot er at gera húsupprudding. Slepp tær av við bøkur, klæðir, lutir og filmar, smartphone-appir og annað, sum kann vera ein freisting. Trý. Játta. Ansa eftir eyma samfelagsroyndini við Harran. Deil alt við hann. Tak óndar hugsanir til fanga. Játta syndigar hugsanir og syndir, so hvørt sum tær koma. Bíða ikki at fara til Gud. Fýra. Undirgivni. Ver vilja Guds undirgivin sum Jesus. Vilja Guds koma vit at kenna við at lesa Bíbliuna. Tað er styrki og trygd at vera vilja Guds undirgivin. At gera eftir okkara egna vilja er vandamikið. Fimm. Upptikin. Hin trúgvandi eigur at vera mest upptikin av at tæna Gudi og samlast saman við øðrum trúgvandi, sum kunnu fáa hann at brenna fyri Harran. Freistingar eru sterkast, tá ið vit keða okkum. Seks. Nøgdsemi. Liv við álit á Gud. Hetta merkir, at vit eru nøgd. Ja, saman við nøgdsemi er gudsóttin stórur vinningur. Annars havi eg gjørt video til fleiri av hesum punktunum, sum eg nevndi. Og eitt er um freistingar, og eitt um at lesa Bíbliuna, og eitt um bøn, og eitt um vilja Guds, og eitt um nøgdsemi. Takk fyri í dag. Harrin signi tykkum og styrki tykkum á hesi leiðini. Vit hava tykkum í bønum. Bye.